Shalom. Hurian itu hata tangi honot tama muse jamita epistel tu minggu kuasi modogeniti sian pangukapon 20 sada ayat 5 rodi ayat pitu songonoma didok dungi didok nahudul di habang saima idama saluhut nado hupai baru jadi didok ma surat tomai ai hapo saddo akka hataon jala nasitong laos didok matuau nunga saut au do parzolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonokku matu na mauas sian mual aik hanguluani sopola tu horon teanon ni namonangi masaluhutna jala au gabe de batana ibana gabe anakku ima sahakna hurian itu hatta minggu kuasi modogeniti ima minggu parjolo dung pesta paskah astuanna jolma nang makanguluhon haheheon ni Tuhan Yesus nang ma nguluna songon poso-poso nai baru tubuh wasad disusu natama jala na somarlaok ima rumang ni ngolu di banua gijang nai baru dohot tanon nai baru hutan nabadia Jerusalem nai baru songon noroan na sidang gulan madapoton harajaan na boita ida dia sadaru dia tulu jalaido zoro ni debata ala debasa saor tunasida jala debata maringan di tonga-tonga nasida ayat tulu dohot opat buku pangukaponon di surat si Yohanes yang inganan habuangan na di Pulau Patmos alayaga pe terbuang pematanga yang gohaporsion na dakya terbuang tujuan na ima lau mangapoi huhut bargugui honakkan na prosea na tongon marukil mengadupi pangalilion si taonon jala dipasiak-siak ala parsihoton na marhaporseaon omma barita masa hatiha panggonggomion ni Kesar Domitianus di tahun 20 sada rodi sia puluonom dung Masehi Dida si Yohanes do di pangokaponi hamonangan ni debata mangalo na sahuaso do hagugon ni pertibion. Dida ibana do hasangapon ni namonangi nunga hudul Kristusi di habang sana di siamun ni debata amai. Ibana nang manaluhon sorop ni hamatiani ibana do debata si permonang Tuhan yaka Tuhan debatani akka debata na mengatasi nasa langit ni langitan nang tanoon. Dia pusi do ilu-ilu siya simalolong ni akka na marhaciti. Si taono di akka na setia marhapor seaon gabidalan ni debatadoi pasol hotong ngulutta tutuhani lau papitahor rohatta martuhan. Didok di bukit detta nomor 462 itu lui ngulu marhuria pe lampitama marhite toldi perbadia didok disi api mi sai lampagalak sodang dinahulumi asa laus tiur mahalak lampita huriami lampita huriami hurian itu hatta marhite turpukon di jauh do tuhita sabar parange hobbar tuhata ni debata dia do jahata lau mamarange hon hata ni debata adong tulu jala lau simai pola ni jamita epistel si hangulu honotta di minggu kuasi modo genition ima perjulu pai baruon ni debata do hita saluhutna didok na hudul di habang saima idama saluhu na do hupai baru. Taida di ayat 5.
Salpu mana salpu, soluk manai baru. Salpu do nasa ilu-ilu, soluk ma akka surak-surak. Salpu makana lungun, soluk maro akka silas ni roha. Marhite-hite hamonanga dot haheheon ni Tuhata Jesus, tutu si tuturo hita di pai baru. Masama di si transformasi di nasa gulmit ni parangundota, songon panopaon nai baru, na jojo diguari restitution of all things. Saluhu na do di pai baru marhite haheheon nai. Dada holat di pai baru secara fisik, alai di pai baru di bagasan huaso dohot habadiona. Hitape tau kak marohata tulan hai baruan marojahan Tuhata ni debata. Dada holan asa tampil beda rupani, alai ikto di pai baru marhite-hite mudarna na durus di dolok Golgata. Rupani idaun ni sala amama inatta gabe ibaru di simalolong na. Songonima sebalik nga. Buhi nolongat tapi idot tama gabe buhi na baru makolipi akka hahurangan na adonge. Di pagomos di pedi ayat 5 bagian B, naso pola ganggur hatta di hai baruan na binuan ni Tuhani ay do haposad do hatai jala sitong tepat dan benar. Di hatagurik di dok alitinoi kai pistoi lapatan na hata ni Tuhani ima hasitongan jala si haporseaan jailubisian si haposad do hatai ima si haporseaan. Firman Tuhan itu benar sebenar-benarnya. Oma kebenaran mutlak di hata ni debata. Haposan ala sitong gabe tahu haposan. Hasitongan ido si haporsea atta, jala ta haporsea ima hasitongan ni debata. Holan hatan debataron na tuk pay baru hodiri ng nguluta. Tuk suheado sala hatan ni debata. Manang gabe sala sasara rupa ni, manang peol, manang meleset, gabe mabuan hita tu dalan na so sitong. Dang adong hatan debata mardua rupa songo bulung motong. Si haposan, jala si haporseado hatana sa luhut na. Gabe si jatatta, lao pay baru roha, pay baru diri, pay baru rumah tangga, relasi, pay baru holong, lumubi pay baru ngulu na gulap diari na salpu, gabe tiurmay dalam arsinodang dopa julu. Paduahon, lehonon na do ay hanguluat tuaka na mauas sopola martuhor, taidame di ayat onom. Jesus do ay hanguluan, naso tupa mauas manangis pena minum siani. Johannes sopa ay 14. Kristus do mual naulii. Na mga lehon ay hanguluat tuaka na mauas sopo la martuhor. Di bukwed de tao paras 5. Di do adong sadamual tuksay ulini. Soburo di si uasmi. Ay manang behazor but ni sahikmi na malum huhut na disi. Oloy ma jojo nei lului mual naulii. Sopola martuhor muali persea dihona may. Manangise na mauwas Roma ibana tu Jesus asa dipasonak kita. Ay mual hanguluan ima mudar na nargai naong diusehon na humokop pita. Say sumurong do tupal si zalon ni naro manahui siani songon ni do ni buked de tao paras 5 ayat 2 masih hol doho ro tahui muali ay holan neiyas maridi disi terbahet tolhas tu surgoi oloy ma jojo nei lului mual naulii
sopo lamar tuhor muali persea di honame. Hurian itu hatta di panuriran Jesaya bidul 55 ya sada di do hamu wakana mauas Roma hamu tu aikon. Hamu wakana somarhepeng Roma hamu manuhor mamonggoli doh mangaton. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tung sohea tartuhor hita haluau ni. Ia soholan mamarange hotsa. Tuk soboi tartuhor hita nanggo sa ngobus pe sian ho sa hangulua ni. Ay holan silehon-lehon na dui tuhita. Marhite parpadanan na badia inung ngayas behita diburi jala di paridi di bagasa mudarnai. Asa unang be say mulak kita mangulahod dosa doh na Solomoni rohana. Akkanong yas maridi disoluk komapahayan na baru ima Kristusi. Tudos tuna maridi manang namartapiar rupani. Tatanggali mazumulo jolma na buruki. Tapai baru madirita jalalas huhut mata soluk ko jolma na baru. Na tinopa sumantu debata. Di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasit tongan. Buita pamanat di Efesus bid 24 ayat 22 rodi 24. Hurian itu hatta ibana do debatana parzulu jalana parpudi bonana dohot uzungna. Ibana do debatana hot natwari sadarion rodi saliling nililingna. Ibana do debata naso hea sukko ditiki in the past, in the present, and in the future. Debata na tutu si tutu, si balua jala saramoti portibio do na saisida. Ibana do nama na tuhon arah ng kompas ni sejarah ni hasyanganon, sahat rodi saliling ni liling na. Ibana do parzulu jala parpudi, bonana dohot uzungna. Lapatan ni, tongon mardalad do hitano yang didalad do arah dohot start na to tu hobar tulomo ni rohani debata. Jadi, daksoko perdalad ni nasoboto tu dia dalas silak kahononna. Di bagasat tangan na don wang hita tongon mardalan, jala hita pe diulus ma diholak kolang di bonana doh uzungna di tonga-tonga ni alfa dohot omega. Hita pe marbona do siad debata jala maruzung di bagasat debata. Mangulu manang mate di Tuhani do hita. Taboto ma. Dang hita hape na matuhot zabar ni perngulutta. Debatado hatot tuan ni sadok gulmit ni ngulutta. Hata parpudi si jalotta tu derita ima hatan debata. Ai debatalo na parpudi jala uzungna agape dang hiay ba na maruzung. Ai manoktong do ibana rodi saliling ni liling na. Ai salpu pe sogot langit dohot tano. Alay yang go debata nang hatana na sotupa salpu. Patuluhon. Gabe si parmonang mahita. Asa gabe panean di saluhut na, ibana gabe debatatta, jalahita gabe anak konna. Taidame di ayat 7. Sudiro zolma marsita-sita asa gabe si parmonang. Aka naneng monang, ikon gomos dirangguton haporsion na. Marhiti hauduhon do pangoloyon na tutu. Songon namal kapal rupani di tengah laut, dang bui soikon adu patagalubang doho alugu naneng mangako. Song kala Kristek kita, tupa adu pataro na hacit, bura, dileai, dihosomi, doho nasing. Alay huhut pay maimaon haroro ni Tuhani, satia mahita marngulu na marhabadiaon, dihata nang dipabayanan. Disima patar hadiriota manang identitas ta songos suruan ni Kristus mangulahom misi manirai portibion. Tutu
nunga diperbadiai hita. Alaidang pitor dihida debata hita siap pertibion, ai disuruh debata dope hita manirai pertibion asa gabe panggung kemuliaan Allah. Diba ini, unang pola taetong-etong ari haroronay secara matematis. Alay paima marhite nanunut ganup tiki tulaon na denggan. Gomos ma taparangehon hata ni debata. Odo sikap paimaimahon naktip jalana proaktif, dada pasif jala reaktif. Ditongan ni parukilon na buya dupat tadope, tibudoro Tuhani manopo jala mangotoy ngulutta. Tungso marsobu-sobu debata, marnida bangsona marsya ni bagi. Tukso maddaw-daw ibana manang lalap paydaida parsoryon ni bangsona. Alani martua mahita, molo saigomosita marparange hobar tuhatani debata. Amen.